ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ, ມື້ນີ້ວັນທີ 31 ເດືອນ 3 2025. ໃນແລງມື້ນີ້ ອາຈານຈະມາແນະນຳຫວຍພັດທະນາລາວທີ່ຈະອອກໃນແລງມື້ນີ້ ມີດັ່ງນີ້. ເລກທີ່ຈະອອກຫັ້ນອອກ 63 ເດີ ຫຼື 16 ສອງຄູ່ເນັ້ນໆ. ສ່ວນຄູ່ສາມຮອງຫັ້ນກໍຫາມີຫຼາຍຄູ່ຢູ່ນີ້. ແລງມື້ນີ້ຂໍທຸກຄົນໃຫ້ໂຊກດີ, ໃຫ້ຮັບຊັບ, ຮັບເງິນຮັບຄຳໃນແລງມື້ນີ້. ຖ້າຫາກຜູ້ໃດໂຊກດີຖືກ ຂໍກົດໄລ້ກົດແຊໃຫ້ເປັນກຳລັງໃຈ ເພື່ອໃຫ້ອາຈານມີກຳລັງໃຈ ເພື່ອແນະນຳເລກທຸກໆວັນທຸກງວດໃຫ້ທຸກຄົນເດີ. Dòng sia i chồng phong dư sở đời, hnub no kuv yuav los qhia lej rau nej. Lej yuav tawm hnub no yog yuav tawm 63 na, thiab 16 na, khub xam hoo ntawd nws tseem muaj ntau ntau khub nyob rau hauv no. Ces yog li no kuv nej nam rau hauv no nej cov uas nyiam yuav lej caum kuv na, yog nej raug hmo no nej yuav tsum pab kod like kod share rau kuv daim video no ເພື່ອ kom uas ua kam lam cai rau kuv thiab na. Es kuv qhia no kuv qhia rau nej txhua txhua zaus, tab sis kuj tsis nim no hais tau rau nej hais tias yog khub twg, tab sis yeej hais kiag hais tias yog kuv nyiam xwb ces nim no tsis yog 63 ces yog 16 no xwb na. Es qhia li ntawd rau nej sawv daws os. Es hmo no nej yuav ces kuv nyiam ob khub no dua. Ces yog hais tias nej raug hmo no, nej yuav tsum nco qab ntsoov tuaj caum kuv, kod tiv tam rau kuv es nej uas thiaj li yuav pom kuv thaum twg kuv tso kiag kuv daim video tawm ces nej thiaj yuav pom tias yog tso tawm los lawm. Ces nej thiaj yuav laib yuav txhua txhua lub sij hawm, txhua txhua hnub, txhua txhua lub caij uas lej tawm mus li na. Es ua tsaug ntau sawv daws nej tuaj koom kuv hnub no na.